No. To chodzi o to się doda. No. Czyli jakieś granie się doda. Ale nagrało się? Gdzie zostajesz? Ale piski na słuchawki bym nie puszczał tych pisków. Nie? Jest coś? Słuchajcie, on chce to odsłuchać. On chce to... O, słyszy. Chyba idziemy, nie? O. Kurwa, ma 4 minuty. Dobra, tylko PS się nadają te